Mau ma vavon de declare fit de bois. Noyen à l'igronu. Le bon sole. Yeno sisa le bon mujai. On a mau bien innommé tomeo. Et non babiwe. Le bon labiré de Dabeji. Nous avons le Thomas Sinko le bobloa. Mau jafideo. Et non bleu nous me facilement. Quoi badora santa. When we made a nahoda mauma vavana sedagwetue. Bona dacheji. Minaha nundo. Somme 97. Verset 5. Et yunado. Solano sisa. Adua daundo mauma vavanukon. Do akruno ay kumba antonukon. Ami. Ana akruno mau ay ron biton. De voix de khla. Poron lompo. Debuda iso. Debuda yi awuyan. Lobono grand le nou vituela. Ndegbe de Jésus Christ sin comme. Do yenu sisa. Lobo sisi di eta vela don. Lobona matin. Lobona jo dagbe. Po dona po fifa vituela ton do. Lobana ko ingbezen etome. Do Jésus sin comme. Mi rodede. Ndebude si hudo a mime gbetole do. Ewendo. Ta mau ma vanvo. Ni do temete do gbezan mi tome tegbe. Me gokpo mau po na do nu kon yi do gbezan tome. Di Moïse da won me simble ndebu. Mau ma vanvo me voa. Do akruno wa do mime utuo. Ndebude yi ta some. Le bon sata agbeto anando du dejina do jiton do Jésus sin comme anando du deji do yeji do Jésus sin comme nu debu de na chite le bon khohun hawe le bon sata we le bon da kuna do fifawo anando do yeji do Jésus sin comme do mawu do kwame akuna do kwame esen wikede a ndo honglo mauton ni kon le payin do gbezanto men do apapwe masoyen de do gbezanto men ni kon dagbede men ni kon fifa de men do Jésus sin comme wonwe ablonu ku ko le podo mama vava sinu kon eyan hu analo fufuru pe le bro gamba egbon adisi amion wonwe mama vava do kwame debudeyin awuyan ça c'est grand le nous a do yenan sisi de nous contour. Mau ni no wame ni go wame. Anai nundebo. Jaron debu na tenyo atinde do tiba jaron debu na tenyo simu ati mon koton. Ena dan kaka ezna simu. Ndebu sona mu a jaron ya debu sona yin lobo na mu ya. Le Jésus sin comme. Partager dès lors à nos autres à nos vituels à votre toile. Vous abonnez votre chaîne Ora Santa Tonelo. Commentez. Bon ami, le commentaire nous a dit nous des lignes coton. De Jésus sin comme mi ko dede. Amen.